abamenyi ebikinyoro kia Bombure ekegotoka imeye ward ya Tabaka ebunge ya South Mugirango nigo baba bagwetana chimeme ritukuria rero amono mugambi ebworogongoru maigaye ya mateyemo ogosinyo komwenia omwanchobo oyuri ase enkendu naboigo obeteka gusiria obugima bwaye umutinyi oyo moerire nyagusira nigo abeteka gutiga abana babere abo batabwati obumenyo nganonya nase bakomweni tatu mwabo tibabwati Dipon Asanya na roboti ru Yengusana ne yegentindi nigo yaene kigwa ase barasa yabamenyi ba Bombure wagotoke ward ya Tabaka ime ya South Mugirango maiga y'omwanchu abo komenya ase nkendu nagusinywa ase bakomotindeka kubwatekana nengusana ne rororo ase ndemero Demasi oganga noyo Paulo ndo mochioyo story yobole mogo omugambi ni gangaine tu ofisi akalikali rubeli kagenda koti etalengebo bono omugambi asagosete ikagwenete gochanga arangeria bagaka bekenyoro baikaranse bamwandi baisinga kyobole mogo ate tukurukale yagera talengo amanya komeke decision yokolika lirube yokoirania obole mogo okuminga ngomo muro yosirire ekerasira obore mobwayo nyorire nga echirani yarenge mweno okorokumongina nyagechu oiriro obore mobwaye asege keiga gabamenyi bensemeyo batarolekana kwigwana chimeme no mugambi bwensemeyo abanyakenyoro no mugambi namanyete omugambi ere naire chibesa akaria that is why atorukete aya area kabere ntetindiko kwanda kende gyonsiage kong obore mobori bwanya bonyi bwandere ominto na atokoe gutomotindeke ekyagere biri bonaga nando ya mentire ya mochari ono mwana muro mtosirete ono ekero twa mwana ya asirire ono na tiye to bolemo waje tanyo bolemo mugaka ko ku Paulo na nyagechwa mungo kunyagechwa bairiro bone ono ntuba risoko mwe nekiwa toka mwana wa nyagosira no muigwone esasira omutinyi walire bire yarenge 160 twatemire kweli na akira gatatu mbaiko ngaichibu Saturday nganyoro mugambi agante bindero omugambi ondu bono nkubulie kenyoro ngaki omwana yo ngaitoko moenia engana ne amateje iga emirobili yega yarorekanire kobe mitambe a soko mweni apoi Andrea musacha we miaka yegatwa oyobeteka gusira ubugima bwaye asomo cyo Nairobi nigegenderete kubasararia ebiro dari mu muro ndonka omwana oyo kete akero ina asirete ine tumotile ko tumaka na mwana oyo akero mwana oyo asirete tu amwana tumuino ga gasoboro ase agakite nyomba yaye bono mwana oyo ikeire omanya no boremo oyo atu boremo okure yeso akwa ntonya okora gasi gotore isiko mutinyono yo kabe yesa kwede ari mochari kurende asense moyende enkwana yo mugambi bworogongo roiga Protas Mugunde nigo atema guyatana na mamochayo ekero yekirete ekoti ya rurete ekinekera Paul bagambanje no mungu nyagechukotini injitinche tyo none tukemo injeri biyo kana baligete ne bya succession baika kotini bagasinyana ibakurange runaki obole moboiga muisane getumna bwatire ekera asinyero ebine bigaswa hata siku moja mimi sikwenda kotini mpaka mediation court nero nja soeto ekagambia ekabarangeri bakagambirana paka isiba ikirane te bakaigwanana bakatabari liya katikati tibabantu kwa 25 feet ekinaba tabiri tangana. It is not protest. It is not about the chief that you are seeing here. It is about the court. Eke court ya na chetebo kanga ntuno twalinga bantaba ya otwankwimoka togende kukora appealing twapi tote abali ngane ndi abatega what we do kubule kwabo guchese serikali no gwesoania imena kwenekyanga abana banyagusira nkonyora bali oboene bwabo bono nje ngosabanga abantu batoikange obole moboiga bwachiete boirane kisheria twenda appealing ebintu bichake byakoru muna byalenge elindo obole moboiga bwito boirane noyo iganyole asobo obole mobwaye bwalenge umubero oyo eni bworo saba esirikali none reigunaki omonte ntakana ngo pingwaro obole mobwaye bonigu atayo bono kende kyonsi bagototisa ngankoti nero nabe kwanda stand yobo konguto bwate
Wetania buna muna kuwa na magana ndo siti. Egere omanyenga nyanchama na oganyo. Mbawe soko chage ko mabako ni bonde wega. Ripoti ya Kataseni kia Gatembe kutoka sebunge ya South Mugirango eliane nkuru kwa Dipon Asanya.